Bueno, nos a haña e notisia djaluna di fayesimentu di Papa Francisco. Kisas nos tabata sigui desaroyo di su debilidad cu e tabata na hospital, pero despues el a sali y nos a kere cu si e ta recuperando ta un cos masha bunita cu haci acto di presencia djadomingo di Pascu, incluso a duna e bendicion Urbi et Orbi djadomingo di Resurreccion, pero lamentablemente dia siguiente a fayece. Asina cu sigur sigur Iglesia Catolico ta di luto pa motibo di e fayecimento aki. Y aki na Aruba nos lo tin e celebracion pa descanso di su alma mañana riba djabierne. No solamente aki na Aruba, henter diocesis ta bay haci ceremonia, la misa funebre mañana. Den e caso di Aruba nos a propone pa merdia mañana, 12 or, klok di cada misa ta bati. I si pa asina yama nos atencion riba e acontecimiento aki di fallecimiento di nos lider spiritual, di nos Papa. Despues aki na Aruba na Pro Catedral pa shete or di anochi nos lo tin ceremonia caminda e nos delegado di Obispo Jason Gordon cu fo'i ayera ta presente na Aruba e ta bay presidi celebracion di Eucaristia. E den kompania mi ta spera di tur pastornan, klaro ku no tin sa bin, nos tin diferente otro kompromiso, pero nos a invitá pa tur pastornan i fielnan kristian katoliko segun nos por, pa nos akudí na misa na Pro-Katedral mañan shete ora anochi. E invitashon pa pastornan, pa pueblo en general. E seremonia funebre pa deskanso di alma di nos Papa Francisco. E tambe fo'i mañan merdia praktikamente tin oportunidat pa firma buki di kondolensia na Pro-Katedral i esei ta posibel te djadumingu atardi. Kualkier persona por pasa i banda firma buki di kondolensia. Tambe nos ta bai trata pa entre djabierne i djadumingu o djasabra, djasabra, si isa e bandera e papal a media pa asina expresa nos sentimento di luto. E hendenan por trece por ta algo pa mustra nan sentimento di luto of con con esaki ta bay? Mas tanto nos ta invitando pa oracion pa descanso di alma, esey ta ta nos fe asina cu no cu mester bin cu algo, bin cu nos fe, bin expresa laga bisa cu nos presencia E gratitud pa tur e añanan di sirbishi di Papa y bueno principalmente pa pone su alma den man di Señor pa medio di oracion y no tin cos mas grandi mas eficaz di oracion cu celebracion di Eucaristia.